Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҟоу афакультетқәа, урҭ ирыҵаркуа аҟәшақәа, аҭалара аан иҭитәу амаҭәарқәа уҳәа инарҭбаауа аинформациа иазааҭгылеит аиԥылараҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаԥсуазтәуа, зегь раԥхьаӡа иргылан иашьагәыҭу афилологиатә факультет ауп. Зегь иреиҳау факультетуп иара. Уа занааҭқәа иҳамоу иреиуоуп раԥхьаӡа иргылан аԥсуа бызшәеи алитературеи, нас аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рзы ҳәа иҟоу, нас аиҭагареи акоммуникациатә еимадарақәеи захьӡу. Уаҟа егьырҭ ртәы еилкаауп уи, сара ирыҵаркуа жәдыруеит, абри азанааҭ иаҵанакуа шәасҳәар сҭахуп, ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарратә бызшәа анҳадаҳкыла нахыс даараӡа иактуалхеит абри аиҭагара аус. Уи адагьы англыз бызшәа уахь иаҵанакуеит, анемец бызшәа уахь иаҵанакуеит, ажурналистика зегь раԥхьаӡа иргыланы. Ашкол аҿы зҵара хзыркәшо аҵаҩцәа раԥхьа ишьҭоуп имариам аус, азанааҭ алхра. Уи ибзианы иазхәыцны, ишәаны, изаны, ҭакԥхықәрала иазнеир ауп. Убри аан ихадоуп аӡәы ирабжьа иго акәымкәа, ргәы ззыҳәо, ԥсабарала еиҳа ирзааигәоу азанааҭ алхра. Ажәлар рҿахәы зҳәо ажурналист иоуп. Ажәлар рҿахәы ажәлар ирызназго ажурналист иоуп. Убри аҟынтәи ажурналистика иҭаларц зҭаху ҳшәыҳәоит, абра иахьа сара сыҟанаҵы, азҵаарақәа сышәҭар рҭак ҟасҵоит. Аус ахызуа акафедра, уи аԥсуа бызшәа ҳауниверситет зегьы идзырҵо кафедроуп. Акыр шықәса ҵуеит уажәшьҭа, иарбан факультетзаалакгьы аурыс сектор ахь иҭало, иахысуеит аԥсуа бызшәа аҵара. Урҭ ҩышықәса иҵаны, нас аҳәынҭқарратә бызшәа арҭоит. Аекзаменқәа раԥхьа, ауниверситет ахь аҭаларазы ашәҟәқәа аналарҵо, раԥхьа иргыланы, арзаҳал анырҩлак ирышьҭоит аиҿцәажәарахь. Афилологиатә, агранџьныртә, афизика-математикатә, апедагогикатә, аекономикатә, аҭоурыхтә уҳәа афакультетқәа рҿы аҵара апроцесс шеиҿкаау атәы иазааҭгылеит аиԥылараҿы. Ԥсышәала иҳамоуп амаҭәарқәа ирацәаны, Урыстәыла аҭоурых ԥсышәала актәи акурс инаркны саԥхьоит сара хаҭала. Убри азы аҳәынҭқарратә абызшәа ҳфакультет аҿы даара иацклаԥшны, иахәаԥшуа, иадгыло иҟоуп. Исҳәарц исҭаху убриоуп, сара салаҽхәартә иҟоуп, ҩышықәса ҳааӡомызт, аха ҳара ҳфакультет аҿы Очамчыра араион 24-ҩык ахәыҷқәа иалгаз, ақыҭа хәыҷқәа, ақалақь хәыҷқәа иахьа аҵара ишырҵо аҭоурых факультет аҿы. Актәи акурс аҿгьы иҳамоуп ҳара Очамчыра иалгаз, хаҭала ақалақь иалгаз, аԥсуа школ иалгаз ахәыҷқәагьы. Уи даара ҳаргәырӷьартә иҟоуп. Аиԥылараҿы иҳәан сынтәагьы ишымҩаԥысуа «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу ашкол аушьҭымҭацәа злахәхо олимпиада, иара алаҵара 13 инаркны 15-нӡа амҩаԥгара азгәаҭоуп. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аиааира зго аҿар ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа хәыда-ԥсада иахыԥхьаӡалахоит. Аушьҭымҭацәа рзы ари лшара бзиоуп. Сара занааҭс иаласхыз аиуристатәоуп, даҽа аӡыҟаҵарахьгьы сныҟәоит, аолимпиадақәа ану убрахь схы алсырхәоит, убри азанааҭ гәыкала сахьцоит сара, убри иалысхит. Сара даараӡа исгәаԥхеит иахьа абас зегьы ахьеизаз, насгьы азҵаарақәа сирсымаз аҭак ҟарҵеит дара. Аиԥылара иалахәыз ашкол хәыҷқәа рҽыззыркырц рҭаху азанааҭқәа ртәы еиҭарҳәеит. Сара иаласхит азанааҭ афилологиатә факультет аурыс сектор. Убра салгар сҭахуп, ашкол аҿы аус зулартә еиԥш, арҵаҩы сылҿцәажәеит. Уи сзеиҭалҳәеит сахьҭалаша аԥышәарақәа анысҵиуа иҟаҵатәу, еиҭаҳәатәу, схы шымҩаԥызгаша ҳәа убас егьырҭ. Исҭахыз сауит аинформациа, сгәы иаанагоит адизайнер интериер иалысхит ҳәа, уажәыҵәҟьа салагоит апрель анҵәамҭа азыҳәаны аҽазааӡара. Аиԥылара аҩбатәи ахәҭаҿы ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи еицәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан, аушьҭымҭацәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак роуан. Уи инаҷыданы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭаларц зҭаху уахь инеины акафедрақәа рҿы аинформациа роур рылшоит. Сара сҭалар сҭахуп медицинская биохимиа, сагьалган убри азанааҭ ала алабораториаҿы аусура салагар сҭахуп, насгьы ара ҳахьааиз ала сара ирацәаны аинформациа соуит, сара сгәы иаанагоит, убри аинформациа схы иасырхәаны иахьысҭаху абри аолимпиада ала иаҟало сҭаларц сҭахуп, сгәы иаанагоит иагьсылшоит ҳәа. Афилологиатә факультет аԥсуа алитература акафедра аиҳабы Диана Аџьынџьал Очамчыра араион аҵараҟәша ҳамҭас ашәҟәқәа алҭеит. Амра Зарандиаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.